بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Aijja cúkkurbar, 24 tarík Robiul Awwalor mac, 1438 nobowi hijrir mazé, añárar háftawala doros Ma'hadul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab ar-Rabbanir mazé 13 lombor sualor mujmal adde mufassal jawab. 13 lombor sual, añárar dinor mazé bedaat kiyóre hoó de? 13 lombor sualor mujmal jawab óilde, añárar dinor mazé bedaat hoó de hár noiya ham adde, hár noiya torikare, ziyánor babote Kuran adde sóiyi hádisor mazé honó córi dolil sabit no óiye. Tóile 13 lombor sualor mufassal jawab hoó mosala loi zikir goijjúm, hatta ke faida hásil óibolla buliyóre. Ek lombor mosala óilde, bedaator taarif lugatul Arabor mazé zendilla niki Imam Ibn Manzur rahimahullah híbar kitab Lisanul Arabor mazé hoiyé de, البدعة الحدث وما ابتدع في الدين بعد الإكمال، والبدعة محدثة، إلى أن قال: فلان بدع في هذا الأمر، أي أول لم يسبقه أحد. Yíanor yani mani, yani bedaat hoó de yían Islam fura ói baade, din mukammal ói baade ze honó ekkán noiya ham goré, yani noiya ham toiyar goré, noiya ham kina hoó, ijad goré, yíanore hoó de bedaat. Dui lombor mosala óilde, bedaator taarif córiyotor mazé, zendilla niki Imam Shatibi rahimahullah híbar Kitabul I'tisamor mazé hoiyé de, فالبدعة إذن عبارة عن طريقة في الدين مخترعة تضاهي الشريعة، يقصد بالسلوك عليها التقرب إلى الله تعالى. انتهى كلامه. Tóile córiyotor mazé taarif Imam Shatibi hoó de, bedaat hoó de yían endilla ekkán ciz de noiya torika, noiya ham, yani nizor fikirottu, nizor kina hoó háicottú, nizor mone saá de hínda gorí ore banaiyé, ziyán loi córiyot loi ere thélathéli gorí, córiyotor borabojja goríbolla sar, yíanor zoriya Allar hañsé hañsé óibolla buli ore ham yían loi ore saá de yíanore hoó de bedaat, córiyotor mazé taarif. Tin lombor mosala óilde ibtidaar mani, ze honó ekkán yani noiya hamor ibtida yíanor kina hoó, yani zendilla aró wasahator sáte taarif gorí de zendilla niki Allama sunnotor toluwar añárar Sheikh Saleh bin Fawzan al Fawzan, Saleh bin Abdullah al Fawzan al Fawzan, hafizahullah taala, híbar Kitabut Tauhidor mazé hoiyé de, foila kisim ibtida fil adat. كابتداع المخترعات الحديثة، وهذا مباح لأن الأصل في العبادات الإباحة. Hoó de noiya ham hoó de durilla, ekkán asé de adotor mazé, zendilla niki honó uggwá maincé ekkán noiya adotor mazé, yá nizor kina hoó, nizor insánor tobiyotor mazé endilla ekkán ciz, yani banaiyé, yían hoó de asolor mazé Allah subhanahu wa taala adotor mazé ze honó ekkán noiya ham goijjé de óile, yían asolor mazé kina hoó, yían mubah, halal. Tóile adot ókkolor mazé noiya hamor hokkán misal hoiyúm, aró tawdih edde wadahat óibolla buli ore. Foila misal óilde duniyar mazé háwar zahaz, fanir zahaz ókkol banaiyé ek decóttu arek decót aza goríbolla buli. Tóile yían insánor adot ókkol, insánottú lager, insánor zorurot hájot fura goríbolla. Nobi Karim sallallahu alaihi wa alihi wasallamor zomanor mazé gada, gura, uñth, iín loire suwari goittó, e háwar zahaz edde fanir zahaz iín no accíl. Tóile fanir zahaz, háwar zahaz insánor hájot fura óibolla buli, ar duniyabi hájot fura óibolla buli banaiyé. Yían ekkán noiya ham óilde. Dusára misal óilde, duniyar mazé manúic ókkol táibolla, yani usol usol building ókkol, dhoilla bodhoilla cokolor mazé banar, bosti goríbolla buli, zar, bosti goríbolla buli ore. Tóile Rosul sallallahu alaihi wa alihi wasallamor zomanor mazé moina miçir gór accíl, yani ek thalattú dui thala, ek monzil accíl, honó dui monzil wala no accíl, thambur mazé zindigi goittó, héndilla kina hoó tará zeddúr accíl eddúr. Tóile zamana ibár mazé maincór hájotolla, zorurotolla buli ore, yani usol usol building ókkol banar, dhoilla bodhoilla, ibár cúndor dhilla, ubár cúndor dhilla. Ibáye 10 monzil banaile, ibáye 20 monzil, ibáye 30 monzil, endilla. Tóile yían ekkán óilde noiya ham. Tesára misal duniyabi, zedún ciz ókkol insánor hájot adde zorurot fura óibolla, ekzone arekzonottúnor cúndor ar fosón, ze zattú zendilla fosón lage héndilla gorí faribó, mubah edde hálal de hétolla buli gorí. Tóile duniyabi ciz, zedún duniyabi, yani fucák óite, háfiyar óite, héndilla táibolla, bosti goríbolla zedún ciz ókkol asé, ekzon arekzonor cúndor, ibáttu zendilla cúndor lager, ubáttu zendilla cúndor lager, héndilla gorí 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 faribó, yián Allah subhanahu wa taala hálal gorí diyé, mubah gorí diyé hétolla buli. Dusára kisim óilde, ابتداع في الدين وهذا محرم لأن الأصل فيه التوقف. لقول الله جل وعز, zendilla niki Allah subhanahu wa taala formaiye, أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. Dusára kisim naiya hamor bútore zendilla niki dinor mazé hodún maincé naiya ham gorér, yián óilde háram. Asól yián Allaye háram goijjé, otukkún fán ziyán zodi dolil asé de óile goríbo, nái de óile yián tíai táa foribó, yián tawakkuf, tíai táa foribó, yián háram de hétolla buli gorí. Tóile ebadot ókkolor mazé noiya ham ar noiya torika anon háram, zendilla niki, yani ayator mazé Allah subhanahu wa taala formaiye, aró héndilla Rosulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallamor sóhi hadisor mazé aiccé, añárar ma Aisha Siddiqa radiyallahu anha ye riwayat goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, قال صلى الله عليه وآله وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. Héndilla areggwá riwayat goijjé de añárar ma Aisha torfóttu, Aisha Siddiqa radiyallahu anha torfóttu, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formaiye de, yani, قال صلى الله عليه وآله وسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Foila hadisor kina hó mukhtasar torjuma óilde, ze honó kiyé zodi din Islam mazé ekkán naiya torika ainné de óile, ya nomazor, ya zikiror, ya honó ekkán héndilla ibadotor, yani zuban, yani kouli zodi héndilla ekkán ciz ainné de óile, yián bedat. Héndilla hadis dusára war kina hó, yián torjuma mukhtasar óilde ki, من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Héndilla honó kiyé zodi ekzonottú ekkán dekíyore naiya ibadotor torika ainné, héndilla niki cíyaye 10 taríke Muharram mazé kina hó, nizor gá nize mariyóre gattú hún nelar, yani yián ebadot buli hoiyóre yián ekkán torika ya. Toi héndilla zodi ore ekzonottú ekzone dekíyore goijjé de óileyo, yián ó de kina hó, ya, honó fi'il goijjé de óile yián ó bedat. Zendilla niki añárar maye hadisor mazé riwayat goijjé. Tóile bedator mani mukhtasar mazé duniyabi ham zendilla mone hó héndilla fosón gorí faribó. Allah subhanahu wa taala ye insanolla buli mubah edde hálal gorí diyé de, hé tarar hajot fura óibolla, tarar kina hó duniyar mazé bosti edde háwa zawa goríbolla buli ore, tarattú, e tara háibar, zindigi goríbar, e tarar zorurotolla buli ore hálal gorí diyé Allah subhanahu wa taala ye. Duniyabi ham mazé zetodilla naiya dhoilla bodhoilla gorí faribá, kiyólla hálal de tara. Mogor dinor hamor mazé ebadot ókkololla buli ore Allah subhanahu wa taalar córiyot, Kuran edde sóhi hadisor muwafek ówa foribó. Ar híyanolla buli ore Allah subhanahu wa taala ye zominot ambiya, rosul alaihimus salatu wassalam ókkolor córiyot fura goríbolla, ar ummot ókkolore, yani Allah subhanahu wa taala hé rosul ókkole zendilla gorí ebadot gorí Allahr razi gorí deháiye, ummot ókkole to hé rosul ókkolor torikare héndilla inore nomuna banaiyóre hé tarar torikar muwafek ebadot ókkol óibolla buli ore. Ar ebadotor torika adai gorar mazé yó insanor honó nofsó edde háicor honór, yani zarra borabor hissa no fán. Kiyólla buli ebadot óilde sirif Allah subhanahu wa taalar hók de, hétolla hé hókor mazé honó kiyór mon, moksod, niyot no gole fán. Hétolla buli ambiya rosul ókkol de feçáiye, hé tara zendilla gorí ebadot goríbo, hé tarar ebadotore añára nomuna banaiyóre, hé tarar dilla gorí añára goríbolla hoiyé, yián Allar hók de hétolla ebadot. Tóile sirif híballa buli ore córiyotor muwafek ówa foribó, Allah subhanahu wa taala ye ambiya rosul de feçáiye hé tarar torikar, yani ebadot torika hé tarar tula foribó, ebadot Allah foribó. Sair lombor masala óilde, aijja duniyar mazé baad mamalik Islam, Islami dec ókkolor mazé ebadot edde nobir muhabbot hoi sunnotor xilaf bedat ókkol gorédde héndilla hokkán ham zikir goijjum, hatta ke onora yiánor misalor toror buzí faribálla buli ore. Foila ham, Robiul Awwal, Robiul Awwalor 12 tarikor Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor milad buli hoi mojlis ókkol kaim gorér, yani bála héndilla gorí helai helaiyóre torona ókkol forer, héndilla héndilla kina hó, yani Boóiyoré hána wagera háiyoré héla hélaiyóre torana ókkol foríyoré sola duniya fore hoóde ibáre, zeén niki onorá misálor tor uore. Háfiya háiyoré nobir mojlisore ki nohói tará kaim gorér buli hoór, bolke nobi bole, Allar nobi bole mojlisor mazé házir ói, en uddá hoór, nauzubillah. Dusára ham óilde, yani Rojobor 27 tarikor Somme Meraj hoiyóre, Somme Merajor rait buli hoi, yani háfiya hás gorí ebadot gorér, endilla aró ki nohói fatiya ókkol gorér, nauzubillah. Yani Allar nobi zedin niki Isra wal Merajor rait buli hoiyóre, yani fatiya ókkol hás goríyoré, hána ókkol bicí fet bóra háiyoré, héçe ki nohói endilla zikir buli hoiyóre endilla tará ekkán din banar hás gorí. Tesára ham, Cabanor 15 tarikot Cobe Borat buli hoi fatiya adde hodún endilla hás gorí ebadot ókkol gorér, hé dinolla buli hás hodún ebadot banar, hóde aijja hóde borat buaibó, hóde Romzan Corifor borat tulibó, nauzubillah. Héndilla aró bout ham bedat ókkol, nobir muhábbot gorér buli dawa gorér zútha, hoiyóre gorédde bicí bicí asé, mogor muktosorolla buli misálor tor uore tinnán zikir goijjí, tóile iín bekkún bedat. Afsús, aijja musolman decór bútore musolman hoór, mogor iín ki nohói, ítara goríyoré aiyér, ziín sáhaba Abu Bakr o Umar, Usman, yani tamam sáhaba ókkol no gorér endilla ham. Tóile eddúror mazé 13 lombor sual, yani hótom óiye, wallahu ta'ala a'lam.